дӕр уӕ царды койтӕ кодтаиккат, алчидӕр йӕ куысты ӕмӕ йӕ царды улӕнты ленчытӕ кодтаид. Мах дыууӕ адӕмыхатты астӕу иу гыццыл хуымӕтӕг фыдӕбонгӕнӕг сылгоймаг куы нӕ сбастаид, уӕд. Мӕн фӕнды ӕртӕккӕ зӕгъын нӕхи Изольдӕйы тыххӕй, кӕцы махӕн не ппӕтӕн дӕр нӕ вӕзый ахӕм адӕймаг нӕй, ӕртӕккӕ ацы бадты мидӕг, ӕмӕ ма мын ӕртӕккӕ уынгмӕ куы ацӕуон ӕмӕ уынджы дӕр куы бафӕрсон, уӕд ма нӕм ӕрба нӕ адӕмыхаттмӕ ноджыдӕр бирӕ адӕмтӕ ӕрбацӕудзӕни, кӕцытӕ зӕгъдзысты, о, раст дӕ. Мах бабаста Изольдӕ, Турчы ирон адӕмы, ӕмӕ мӕнӕ мах бабаста Изольдӕ йӕ фӕлмӕндзинадӕй, йӕ ирондзинадӕй. Изольдӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзид, Изольдӕ йӕ фыдыуӕзӕг ӕмӕ йӕ райгуырӕн хӕхтӕ куы нӕ уарзид, йӕ ирон ӕвзаг, йӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс размӕ куы нӕ хӕссид, уӕд чи зоны мӕ, загътай, о, куысты фӕдыл Туркмӕ ацыдтӕн мӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзтон мӕ ссыдтӕн. Уый ам куы вӕййы, йеуӕддӕр ӕдзух фӕзӕгъы ӕмӕ фӕзоны, Турчы ирӕттӕй рынчын чи у, чындзӕхсӕв чи аразы, йе цӕг дунемӕ чи ацӕуы, ӕмӕ ма махӕн дӕр уыцы хабӕрттӕ фӕдзуры ӕмӕ хъуыпп кӕнын кӕм фӕхъӕуы, уым хъуыпп фӕкӕны, цин кӕнын кӕм хъӕуы, уым та цин фӕкӕны, зонын ӕй, йе гъдау кӕдфӕнды дӕр саразы, ӕмӕ алы ироныл дӕр цы дунейы цӕра фӕтыхсы ӕмӕ фӕжуры, уыдон сты не фсымӕртӕ, мах стӕм иу тугӕй. Цалынмӕ махӕн уа Изольдӕ ӕмӕ Изольдӕйы хуызӕн бӕттӕнтӕ, уӕдмӕ та ирон фарнӕн, ирон ӕгъдауӕн сӕфӕн нӕй, ӕмӕ нын кӕд дунескӕнӕг иунӕг кадджын Хуыцау искӕ исты хорздзинад бакодта, уӕд Изольдӕйы хуызӕн адӕмтӕ хъуамӕ цӕрой ӕнусмӕ ӕмӕ сӕдӕссӕрты рӕсугъдӕй хизой. Кӕд царды мидӕг бирӕ зындзинӕдтӕ федта, уӕддӕр уыцы зындзинады сӕрты ахизгӕйӕ адӕмӕн йӕхи лӕвар кӕны, алы адӕймагӕн дӕр йӕ уд ӕнӕвгъауӕй хӕрын кӕны ӕмӕ йӕ уды хъӕздыгдзинад макуы фесӕфӕд. Хуыцау ын сӕ бабирӕ кӕнӕд. Нӕ астӕу хистӕр у, ӕмӕ ма нын бирӕ сты мидӕг хистӕрӕй, рӕсугъдӕй. Иу хатт ма зӕгъын, бӕттӕны хуызӕн у, ӕмӕ нӕ ӕнгомӕй-ӕнгомдӕр куыд бӕтта, Хуыцау, Мады Майрӕм ӕмӕ Ирыстонӕн цы зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕй, уыдонмӕ мӕ ныхас йӕ рӕсугъдӕй фехъуысӕд, ӕмӕ ма бирӕ сты мидӕг, йӕ ном дзургӕйӕ, сӕрыстырӕй куыд кувӕм, дуне фарны ахӕм арфӕ. Кӕд абон ӕмӕ мын ӕртӕккӕ иунӕг ныхас ӕфсонӕй ӕмӕ нӕзӕрдӕйӕ загътон, уӕд мын сӕ Хуыцау мӕ удӕй райсӕд. Амондджын уӕм, рӕсугъд уӕм, иу хатт ма зӕгъын, мах тынг амондджын стӕм, ӕз тынг амондджын дӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тӕккӕ алкӕй куы бафӕрсон, зӕгъ ма мын ӕй зӕрдӕ алчи зӕгъдзӕни, ахӕм адӕймаджы нӕ царды мидӕг кӕй базыдтам. Ӕмӕ нӕ хъӕздыгдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Сымах та цардӕй бафсӕдут. Изольдӕ нын амондджын мӕ рӕсугъд.